Kombatentes ho veteranus hotu iha direitu no obrigasaun atu halo kontestasaun hasoru ema hirak ne'ebé falsifika dadus hodi sai kombatente. Antes ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Calixto Santos Coliati, lori karta reklamasaun no kontestasaun ba Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, tanba konsidera lista veteranus ne'ebé publika husi governu foin lalais ne'e hamosu injustisa boot ba públiku. Major Jenerál Coliati hato'o karta kontestasaun ne'e tanba lamenta ho lista veteranus husi munisípiu Likisá nian ne'ebé alegadamente komisaun falsifika dokumentus falsu ba ema balun hodi hetan grau 15 a 19. Hatán ba lamentasaun Major Jenerál Calixto Santos Coliati nian ne'e, portavós Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Hilda Maria da Conceição, esklarese, Konsellu Veteranus Nasionál la diskrimina kombatente ida, maibé kombatente sira ne'ebé sente diskriminadu bele halo reklamasaun ho loos, nune'e bele hadi'a. Ko'alia hodi hato'o mai nasionál atu fó solusaun ba kombatentes ho veteranus sira. Kombatente ho veteranus hotu-hotu iha direitu no obrigasaun atu halo kontestasaun hasoru ema hirak ne'ebé falsifika dadus, la merese atu sai kombatente, ho faktus tuir prosedimentus legais hodi entrega ba iha sekretariadu kada Konsellu Munisipál Kombatentes Libertasaun Nasionál, atu enkamiña mai Departamentu Baze de Dadus, Ministériu Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál. Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál la diskrimina ninia maluk kombatentes ida. Tanba ne'e, husu ba maluk ne'ebé sente diskriminadu, bele halo reklamasaun ho loloos atu hadi'a. Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál husu ba kombatentes ho veteranus hotu-hotu, liuliu maluk sira ne'ebé rejista iha 2009, iha direitu tomak atu halo reklamasaun no kontestasaun tuir prazu to'o 14 de março de 2025. Nune'e mós, Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Vidal de Jesus Riak Leman, afirma, Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál atribui grau ba kombatente sira tuir dadus partisipasaun ne'ebé kada kombatentes aprezenta, maibé veteranus hotu iha direitu no obrigasaun atu halo kontestasaun hasoru ema hirak ne'ebé la merese atu sai veteranu. Se nia partisipasaun menus, nia tenke grau ida. Se nia ida partisipasaun ne'e maka'as, ne'e grau ba. Ne'ebé haree ba partisipasaun. Agora, señór Coliati dehan katak iha ne'ebá, iha milísia ka, iha sé ka, dehan atu simu 15, 19. Tuir dalan la loos, di'ak liu nia halo reklamasaun. Se milísia ruma halo reklamasaun, hatán mai iha nasionál, ami haree nia milísia, hasai tiha. Konforme dadus ne'ebé sira, estrutura Konsellu Munisipál Likisá nian informa katak ema ne'e la'ós milísia, ema ne'e mós servisu. Ne'ebé, buat ida klandestina ne'e labele koñese malu. Se ha'u ho grupu ida, ami-nia grupu ne'e mak hatene malu. Se ida-ne'ebá ho grupu ida-ne'ebá mak hatene malu. Até ita defende, mas ita servisu, ita la hatene. Ne'e halo sama ita bele lengkar de'it. Se ita lengkar de'it, inimigu aban kaer ita ona. Ne'e buat ida klandestina ne'e. Só grupu-grupu mak hatene. Tanba ne'e, ba ha'u de'it, ha'u moe, ha'u la brani atu hatete, dehan suku ida-ne'e milísia, suku ida-ne'ebá milísia, ida-ne'e ba ha'u la brani, ha'u moe. Daudaun ne'e karta reklamasaun no kontestasaun ne'ebé veteranu sira hatama hodi reklama sira-nia direitu hamutuk rihun 10 resin, maibé seidauk akumula hotu husi munisípiu balun. Abrão Amaral, GMN.